Andstæða. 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 Mynd. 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 Baðherbergi. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Frí. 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 Vel. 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 Afrita. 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 Alvöru. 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 Haf. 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 Pita. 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 Andstæða. Andstæða. Mynd. Mynd. Baðherbergi. Baðherbergi. Halda áfram. Halda áfram. Frí. Frí. Vel. Vel. Afrita. Afrita. Alvöru. Alvöru. Haf. Haf. Pita. Pita. Ýmsar. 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 Kröku. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Blóð. Blóð. Blóð.
Blóð. Björt. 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 Þvottahús. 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 Bílskur. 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 Augljóslega. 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 Hávar. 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 Framboð. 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 Ýmsar. Ýmsar. Kröku. Kröku. Hvers vegna? Hvers vegna? Blóð. Blóð. Björt. Björt. Þvottahús. Þvottahús. Bílskur. Bílskur. Augljóslega. Augljóslega. Hávar. Hávar. Framboð. Framboð. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vaxa. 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 Hunsa. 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 Magaverkur. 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 Veit. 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 Fortíð. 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 Hrópa. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Búast. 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 Sulta. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vaxa. Vaxa. Hunsa. Hunsa. Magaverkur. Magaverkur. Veit. Veit. Fortíð. Fortíð. Hrópa. Hrópa. Setning. Setning. Búast. Búast. Sulta. Sulta. Ræðu. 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 Stærð. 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 Nemandi. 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 Sem. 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 Þungur. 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 Leikhús. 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 Leigubíl. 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 Manneskja. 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 Keppninni. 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 Verkfall. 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 Ræðu. Ræðu. Stærð. Stærð. Nemandi.
Πνεύματι. Σεμ. Σεμ. Θούγκουρ. Þungur. Leikhús. Leikhús. Leigubíl. Leigubíl. Manneskja. Manneskja. Keppninni. Keppninni. Verkfall. Verkfall. Gleyma. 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 Vísindi. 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 Stöð. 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 Strönd. Strand. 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 Hugsa. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Vandræðalegur. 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 Knúsa. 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 Krakki. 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 Gleyma. Gleyma. Vísindi. Vísindi. Stöð. Stöð. Strönd. Strönd. Hugsa. Hugsa. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Knúsa. Knúsa. Krakki. Krakki. Bekk. Bekk.
Herra. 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 Gjöf. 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 Þeirra. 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 Lif. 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 Fagna. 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 Tilheyra. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Veltu. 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 Hreyfing. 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 Inni. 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 Herra. Herra. Gjöf. Gjöf. Þeirra. Þeirra. Lif. Lif. Fagna. Fagna. Tilheyra. Tilheyra. Annað hvort. Annað hvort. Veltu. Veltu. Hreyfing. Hreyfing. Inni. Inni. Verður. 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 Giftast. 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 Happen. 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 Körfubolti. Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Efni. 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 Nefna. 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 Ótti. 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 Miðja. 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 Velja. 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 Mæta. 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 Verður. Verður. Giftast. Giftast. Heppin. Heppin. Körfubolti. Körfubolti. Efni. Efni. Nefna. Nefna. Ótti. Ótti. Miðja. Miðja. Velja. Velja. Mæta. Mæta. Eitthvað. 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 Pakki. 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 Súr. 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 Telja. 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 Rífast. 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 Olja. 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 Leiva. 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 Hiti. Hiti.
Hitti. Hitti. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Bæði. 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 Eitthvað. Eitthvað. Pakki. Pakki. Súr. Súr. Telja. Telja. Rífast. Rífast. Olja. Olja. Leifa. Leifa. Hitti. Hitti. Taka eftir. Taka eftir. Bæði. Bæði. Lá. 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 Stykki. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Neta. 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 Afhýða. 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 Hækkaði. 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 Ríkur. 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 Augnablik. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Bekknum. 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 Lá. Lá. Stykki. Stykki. Koma með.
Koma með. Neta. Neta. Afhýða. Afhýða. Hækkaði. Hækkaði. Ríkur. Ríkur. Augnablik. Augnablik. Reiðufé. Reiðufé. Bekknum. Bekknum. Trúa. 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 Draga. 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 Hlusta. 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 Kalla. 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 Sjötta. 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 Háskóli. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Japanska. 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 Tannkrem. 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 Frumskógur. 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 Trúa. Trúa. Draga. Draga. Hlusta. Hlusta. Kalla. Kalla. Sjötta. Sjötta. Háskóli. Háskóli. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Japanska. Japanska. Tannkrem. Tannkrem. Frumskógur. Frumskógur.
Heimskur. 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 Vinkjarnlegur. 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 Rólegur. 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 Greiði. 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 Duglegir. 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 Almennt. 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 Fljótlega. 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 Tónalegur. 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 Rétt. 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 Bilen. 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 Heimskur. Heimskur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Rólegur. Rólegur. Greiði. Greiði. Duglegir. Duglegir. Almennt. Almennt. Fljótlega. Fljótlega. Dónalegur. Dónalegur. Rétt. Rétt. Bilun. Bilun. Fyrirtæki. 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 Dagsetning. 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 Fjórðungur. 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 Betra. Betra. Betra.
Petra. Höfuðborg. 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 Ljúffengur. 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 Klifra. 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 Matvöruverslun. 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 Daglega. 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 Áhorfendur. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Dagsetning. Dagsetning. Fjórðungur. Fjórðungur. Betra. Betra. Höfuðborg. Höfuðborg. Ljúffengur. Ljúffengur. Klifra. Klifra. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Daglega. Daglega. Áhorfendur. Áhorfendur. Undarlegt. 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 Allavega. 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 Þorp. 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 Greiða. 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 Skjóta. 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 Hefðbundin. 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 Fyrst. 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 Bænum. Bænum.
Bænum. Bænum. Verkfræðingur. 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 Standa. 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 Undarlegt. Undarlegt. Allavega. Allavega. Þorp. Þorp. Greiða. Greiða. Skjóta. Skjóta. Hefðbundin. Hefðbundin. Fyrst. Fyrst. Bænum. Bænum. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Standa. Standa. Inngangur. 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 Virðingu. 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 Heyra. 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 Án. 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 Gróft. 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 Bráð. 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 Lífið. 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 Sjúkrabíll. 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 Gott. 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 Ýta. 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 Inngangur. Inngangur. Virðingu. Virðingu. Heyra.
Heyra. Án. Án. Gróft. Gróft. Bráð. Bráð. Lífið. Lífið. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Gott. Gott. Íta. Íta. Diskur. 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 Klæðast. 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 Fullkomin. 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 Þakka. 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 Friður. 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 Svangur. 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 Eyða. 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 Sópa. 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 Trust. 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 Höndla. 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 Diskur. Diskur. Klæðast. Klæðast. Fullkomin. Fullkomin. Þakka. Þakka. Friður. Friður. Svangur. Svangur. Eyða. Eyða. Sópa. Sópa. Traust. Traust. Höndla. Höndla.
Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Markmið. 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 Bara. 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 Stemma. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Enga aðila. Enga aðila. Enga aðila. Enga aðila. Hljóður. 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 Fljótur. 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 Líka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Breiða út. Breiða út. Markmið. Markmið. Bara. Bara. Stemma. Stemma. Við hliðin á. Við hliðin á. Enga aðila. Enga aðila. Hljóður. Hljóður. Fljótur. Fljótur. Líka. Líka. Nú þegar. Nú þegar. Himinn. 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 Ungfrú. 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 Sundl. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Halda. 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 Nagli. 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 Gönguferðir. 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 Úti. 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 Binda. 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 Mun. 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 Himin. Himin. Ungfrú. Ungfrú. Sundl. Sundl. Passa. Passa. Halda. Halda. Nagli. Nagli. Gönguferðir. Gönguferðir. Úti. Úti. Binda. Binda. Mun. Mun. Brjóta. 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 Takmörk. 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 Vista. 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 Svo. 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 Gekk. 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 Við. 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 Könguló. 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 Vondur. Vondur.
Vondur. Vondur. Hvað? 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 Útskýra. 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 Brjóta. Brjóta. Takmörk. Takmörk. Vista. Vista. Svo. Svo. Við Könguló Könguló Vondur Vondur Hvað Hvað Útskýra. Útskýra. Festa. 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 Læsa. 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 Finna. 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 Síðan. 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 Hált. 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 Ekkert. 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 Áhugamál. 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 Nó. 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 Örlítið. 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 Annar. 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 Festa. Festa. Læsa. Læsa. Finna.
Finna. Síðan. Síðan. Hált. Hált. Ekkert. Ekkert. Áhugamál. Áhugamál. Nó. Nó. Örlítið. Örlítið. Annar. Annar. Sölu. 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 Annar. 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 Eiga. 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 Rúm. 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 Röð. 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 Heiðarlegur. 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 Safna. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Nágranni. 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 Öld. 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 Sölu. Sölu. Annar. Annar. Eiga. Eiga. Rúm. Rúm. Röð. Röð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Safna. Safna. Hver sem er. Hver sem er. Nágranni. Nágranni. Öld. Öld.
Erfitt. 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 Þjóta. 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 Hrættur. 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 Kolkrabba. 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 Nútíma. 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 Slétt. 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 Markaður. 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 Ferðast. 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 Viðgerð. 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 Rík. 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 Erfitt. Erfitt. Þjóta. Þjóta. Hrættur. Hrættur. Kolkrabba. Kolkrabba. Nútíma. Nútíma. Slétt. Slétt. Markaður. Markaður. Ferðast. Ferðast. Viðgerð. Viðgerð. Rík. Rík. Útsýni. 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 Fyrirgefa. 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 Hugur. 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 Neitt. Neitt. Neitt.
Neitt. Nothæft. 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 Mest. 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 Tvisvar. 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 Vitlaus. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Teiknimynd. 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 Útsýni. Útsýni. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hugur. Hugur. Neitt. Neitt. Nothæft. Nothæft. Mest. Mest. Tvisvar. Tvisvar. Vitlaus. Vitlaus. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Teiknimynd. Teiknimynd. Sitja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Virðast. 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 Láta. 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 Flýja. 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 Jafnvel. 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 Sólríka. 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 Sirkus. Sirkus.
Sirkus. Sirkus. Bitur. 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 Engin. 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 Sitja. Sitja. Fara framhjá. Fara framhjá. Byrðast. Byrðast. Láta. Láta. Flýja. Flýja. Jafnvel. Jafnvel. Sólríka. Sólríka. Sirkus. Sirkus. Bitur. Bitur. Engin. Engin. Kenna. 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 Áhugavert. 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 Kjósa. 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 Fylla. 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 Verð. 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 Fær. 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 Fylgja. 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 Bíómynd. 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 Sársauki. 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 Berg. Berg. Kenna. Kenna. Áhugavert.
Áhugavert. Kjósa. Kjósa. Fylla. Fylla. Verð. Verð. Fær. Fær. Fylgja. Fylgja. Bíómynd. Bíómynd. Sársauki. Sársauki. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hvar. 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 Skína. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Skref. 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 Meða. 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 Alltaf. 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 Fingur. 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 Verða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skiptast á. Skiptast á. Hvar. Hvar. Skína. Skína. Á meðan. Á meðan. Skref. Skref. Meða. Meða. Alltaf. Alltaf. Fingur. Fingur. Verða. Verða. Á bak við. Á bak við.
Reiður. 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 Ódýr. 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 Sviði. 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 Kvarta. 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 Nokkrir. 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 Vasaklútur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Reiður. Reiður. Ódýr. Ódýr. Sviði. Sviði. Kvarta. Kvarta. Nokkrir. Nokkrir. Vasaklútur. Vasaklútur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hér að framan. Hér að framan. Gagn. Gagn. Æfa sig. Æfa sig. Vatnið. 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 Reglíf. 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 Orsök. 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 Blása. Blása. Blása.
Blása. Hugrekki. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Aðeins. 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 Segull. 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 Tjörn. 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 Viss. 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 Vatnið. Vatnið. Reglíf. Reglíf. Orsök. Orsök. Blása. Blása. Hugrekki. Hugrekki. Vegna þess að. Vegna þess að. Aðeins. Aðeins. Segull. Segull. Tjörn. Tjörn. Viss. Viss. Fjársjóður. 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 Byggja. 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 Klóra. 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 Umönnun. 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 Úlfur. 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 Gefa. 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 Lána. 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 Tölva. Tölva.
Tölva. Tölva. Segja. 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 Hönnuður. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Byggja. Byggja. Klóra. Klóra. Umönnun. Umönnun. Úlfur. Úlfur. Gefa. Gefa. Lána. Lána. Tölva. Tölva. Segja. Segja. Hönnuður. Hönnuður. Áætlun. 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 Ljóð. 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 Þyrla. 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 Vinsæll. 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 Peninga. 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 Nerra. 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 Dauður. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ámittli. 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 Munur. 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 Áætlun. Áætlun. Ljóð. Ljóð. Þyrla.
Þyrla. Vinsæll. Vinsæll. Peninga. Peninga. Hnerra. Hnerra. Dauður. Dauður. Búa til. Búa til. Á milli. Á milli. Munur. Munur. Ellefta. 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 Ferð. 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 Hæð. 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 Blokk. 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 Met. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Sjönda. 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 Snirtilegur. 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 Mars. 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 Endurheimta. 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 Ellefta. Ellefta. Ferð. Ferð. Hæð. Hæð. Blokk. Blokk. Met. Met. Í gegnum. Í gegnum. Sjönda. Sjönda. Snirtilegur. Snirtilegur. Mars. Mars. Endurheimta. Endurheimta.
Þjóna. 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 Snjallt. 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 Hræðinlegt. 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 Kynna. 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 Þetta. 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 Stutt. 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 Kartöflu. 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 Kasta. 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 Hver. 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 Dagblað. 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 Þjóna. Þjóna. Snjallt. Snjallt. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Kynna. Kynna. Þetta. Þetta. Stutt. Stutt. Kartöflu. Kartöflu. Kasta. Kasta. Hver. Hver. Dagblað. Dagblað. Saga. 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 Kastala. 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 Taka. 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 Engill. Engill. Engill.
Engill. Aftur. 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 Bíddu. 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 Höfuðverkur. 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 Einhver. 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 Alveg. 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 Lengra. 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 Saga. Saga. Kastala. Kastala. Taka. Taka. Engill. Engill. Aftur. Aftur. Bíddu. Bíddu. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Einhver. Einhver. Alveg. Alveg. Lengra. Lengra. Fá. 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 Gott. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Hillu. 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 Flugmaður. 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 Annað. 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 Fjórða. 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 Mæla. Mæla.
Mæla. Mæla. Sætur. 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 Neita. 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 Fá. Fá. Gott. Gott. Kveikja á. Kveikja á. Hillu. Hillu. Flugmaður. Flugmaður. Annað. Annað. Fjórða. Fjórða. Mæla. Mæla. Sætur. Sætur. Neita. Neita. F. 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 Skifta. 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 Undra. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skríða. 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 Risaela. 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 Mikið. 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 Kóróna. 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 Borð. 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 Saman. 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 F. F. Skipta. Skipta. Undra.
Undra. Taka þátt. Taka þátt. Skríða. Skríða. Risaðla. Risaðla. Mikið. Mikið. Kóróna. Kóróna. Borð. Borð. Saman. Saman. Vakandi. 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 Poka. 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 Heimurinn. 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 Öðlast. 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 Sofa. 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 Eldhús. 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 Fyrirgefningu. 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 Pósthús. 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 Lesa. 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 Sapp. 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 Vakandi. Vakandi. Poka. Poka. Heimurinn. Heimurinn. Öðlast. Öðlast. Sofa. Sofa. Eldhús. Eldhús. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Pósthús. Pósthús. Lesa. Lesa. Sapp. Sapp.
Latur. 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 Vekkur. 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 Súkkulaði. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Skál. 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 Sína. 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 Leiðilegur. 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 En. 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 Nema. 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 Vinna. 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 Latur. Latur. Vekkur. Vekkur. Súkkulaði. Súkkulaði. Í uppnámi. Í uppnámi. Skál. Skál. Sína. Sína. Leiðilegur. Leiðilegur. En. En. Nema. Nema. Vinna. Vinna. Hata. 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 Sjúkrahús. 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 Þægilegt. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Sammála. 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 Tár. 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 Myrkur. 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 Gras. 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 Par. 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 Áttunda. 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 Hata. Hata. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Þægilegt. Þægilegt. Dýrmætur. Dýrmætur. Sammála. Sammála. Tár. Tár. Myrkur. Myrkur. Gras. Gras. Par. Par. Áttunda. Áttunda. Trubla. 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 Vinsamlegast. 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 Skáp. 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 Sleppa. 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 Hátt. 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 Slæmt. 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 Hækka. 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 Höll. Höll.
Feimin. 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 Þörf. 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 Trubla. Trubla. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Skáp. Skáp. Sleppa. Sleppa. Hátt. Hátt. Slæmt. Slæmt. Hækka. Hækka. Feimin. Feimin. Þörf. Þörf. Fljótt. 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 Meðal. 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 Vilt. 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 Teikna. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flytja. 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 Þjófur. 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 Uppáhalds. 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 Tjá. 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 Eia. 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 Flucht. Flucht. Meðal. Meðal. Vilt. Vilt. Teikna.
Teikna. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýtja. Flýtja. Þjófur. Þjófur. Uppáhalds. Uppáhalds. Tjá. Tjá. Eyja. Eyja. Sandur. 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 Orðabók. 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 Íkring. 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 Fjara. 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 Uppskeru. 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 Varlega. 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 Klárt. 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 Tungu. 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 Hellir. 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 Hringur. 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 Sandur. Sandur. Orðabók. Orðabók. Íkring. Íkring. Fjara. Fjara. Uppskeru. Uppskeru. Varlega. Varlega. Klárt. Klárt. Tungu. Tungu. Hellir. Hellir. Hringur. Hringur. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Ennþá. Kraftaverk. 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 Hættulegt. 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 Oft. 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 Undirrita. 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 Þreyttur. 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 Strax. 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 Þótt. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Skilja. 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 Ennþá. Ennþá. Kraftaverk. Kraftaverk. Hættulegt. Hættulegt. Oft. Oft. Undirrita. Undirrita. Þreyttur. Þreyttur. Strax. Strax. Þótt. Þótt. Koma inn. Koma inn. Skilja. Skilja. Jól. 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 Starf. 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 Vandræði. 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 Frægur. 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 Málmur.
Málmur. Málmur. Málmur. Grínisti. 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 Móta. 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 Mikill. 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 Má. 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 Aldrei. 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 Jól. Jól. Starf. Starf. Vandræði. Vandræði. Frægur. Frægur. Málmur. Málmur. Grínisti. Grínisti. Móta. Móta. Mikill. Mikill. Má. Má. Aldrei. Aldrei. Erlendum. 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 Löngun. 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 Gæti. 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 Hósti. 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 Kínverska. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Fella. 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 Tvöfalt. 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 Tvöfalt.
Sigla. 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 Olusk. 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 Erlendum. Erlendum. Löngun. Löngun. Gæti. Gæti. Hósti. Hósti. Kínverska. Kínverska. Einu sinni. Einu sinni. Fela. Fela. Tvöfalt. Tvöfalt. Sigla. Sigla. Olusk. Olusk. Lína. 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 Slys. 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 Skipstjóri. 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 Jarðvegur. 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 Tungumál. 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 Útskrifast. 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 Bað. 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 Kæru. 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 Foreldrar. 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 Saltur. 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 Lína. Lína. Slys. Slys. Skipstjóri. Skipstjóri. Jarðvegur.
Jarðvegur. Tungumál. Tungumál. Útskrifast. Útskrifast. Bað. Bað. Kæru. Kæru. Foreldrar. Foreldrar. Saltur. Saltur. Öðruvísi. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Sprunga. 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 Opinber. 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 Hamar. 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 Innihalda. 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 Mikilvægt. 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 Einmana. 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 Um. Venja. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Rugla saman. Rugla saman. Sprunga. Sprunga. Opinber. Opinber. Hamar. Hamar. Innihalda. Innihalda. Mikilvægt. Mikilvægt. Einmana. Einmana. Um. Venja. Venja.